Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh, zorqv yietv zorqv zungv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi mingh zoux leiz-baaix, leiz-baaix cietv. Ih hnoi nyei a'leiz hnangv naaiv. Wuov zuotc jienv nyunc ndau jaax ndiev mbaengx hmuangx nyei, opv nyei caux mv douc njang jienv buatc jienv mba'hnoi ong-ong hnangv. Wuov ndaauh bung maiv maengh maiv muangx aqv. Ndaauh bung naaiv. Maiv maengh maiv muangx. Việt Nam, Janx-Taiv, Janx-Laauv aqv. Ih hnoi meih mbuo leiz-baaix yietv, yie mbuo leiz-baaix cietv nyei. Meih mbuo a'hnoi mingh zoux leiz-baaix, yie mbuo mv hiuv zoux naaic nor haav ndamv muonz loh. Yie mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc yiem meih mbuo m'bung naaic i dimv lungh ndorm zanc maiv mienh muoz doic. Meih mbuo nyei bieqc wuov leiz-baaix norm zeiz, zeiz gorngv leiz-baaix Monday aqv, ninh mbuo naaic leiz-baaix yietv naaic. Kuv ziangx Việt Nam waac naaiv gorngv naaic, ih hnoi nyei jangx zuotc daaih zanc kuv. Ih ndorm naaiv nangh maaih cie lorqc. La'haaix doh mangc gaax. Mv bung ndau naaiv zien nangh hmuangx. Diuh bung naaiv gauh hmuangx naaiv mienh muoz doic. Mv douc aqv. Uix cuotv mba'hnoi naaic nzengc huaav naaic. Cuotv mba'hnoi naaic lov mienh muoz doic. Taux ndau. Mba'hnoi yaac mv za'gengh njang. Mba'hnoi yaac maaih wuov, ndau wuov, mouc ormx jienv, mouc torngv jienv. Naaiv benx lungh opv fai benx nyungc, mv hiuv duqv mbuo mienh waac naaiv gorngv. Maaih deix mba'hnoi aengx lungh om-om nor wuov, heuc lungh om-om. Jauv hmuangx heuc lungh opv. Lungh om-om nor, mba'hnoi ung-ung wuov. Ninh duqv haaix nor gorngv lorqc. Mba'hnoi ung. Ih hnoi naaiv maaih cie. Ih hnoi naaiv maaih cie. Mingh betv ziepc mingh ndouv zinh nyei mbe nor. Zinh ndaangc se caux naaiv deic-bung daaih, caux buatc janx ndouv nyaah senc naaic, ga'naaiv haaix ndouv duqv gaux nyanc oc. Ndouv nyaah ndorn nor, mv hiuv duqv nyaah senc naaic. Mbuo la'diev ziouc daaih yietc senc oc. Gaax 86 wuov, 86 wuov, 87 nor. Nyungc hiuv gaax dongh mingh taux huaav nor, zuqc naaic ganh taux diuh jauv deix mienh muoz doic. Cuotv 47 gaax. Aengx taux norm dangh siqv, ga'dauh deix yie baamh mbu'ziex deix youh naaiv. O, yie mbuo doic youh naaiv, jaaix hlo. Kungx faaux naaiv njiec naaic, njiec deix dien naaiv faaux naaiv faaux gauh camv. Mv baac biaa dangh ga'ndiev nyei lai zanc. Dangh siqv ba'laqc maac haic. Gorngv maaih jauv beiv nor mingh mv cuotv lamh. Buatc dongh siqv nor cuotv daaih yangh jauv hnangv jaax gauh siepv nor. Zaangc naaiv deix jauv naaiv norm stop sign, maiv dangh siqv. Zinh ndaangc naaiv, maaih nduqc norm dangh siqv ndau wuov, Stockton Boulevard hnangv. Maiv go ndaix lorqc, mienh muoz-doic. Maiv domh go ndaix taux lorqc. Nyutc cuotv yaac cuotv daaih ungv-ungv. Cuotv nyutc nyei hmuangx zorpc jienv naaic nor gorngv aqv. Mbuo mienh waac gorngv, cuotv nyungc, cuotv nyungc, cuotv nyungc, cuotv nyungc opv. Ndiangx-normh biouv nzengc lorqc, mienh muoz-doic. Naaiv maaih i hlaax nyieqc. Nyei dorngx mbuo hnangv maaih nyieqc i hlaax, dienh jaax nyeic hlaax, faah hlaax, nyeic hlaax, zungv cuotv loh nyeic hlaax faah hlaax lorqc. Da'naaiv maengx nzengc. Maiv go haaix taux leiz-baaix dorngh loh, mienh muoz-doic. Daaih nor leiz-baaix gauh njang jauv, gauh cing deix hnangv nyei hnoi nor, nyei hnoi gengh muangx. Zorc haaix dieh hnyangx yaac mv ziangx lorqc, mv deix jauv naaiv. Haaix zanc yaac zorc jienv yiem. Yietc hnoi daaih suiv norm dongc. Yietc hnoi naaiv zoux deix dien, dien ov, dien hnoi gauh wuov njiec nyei oc. Ov, ninh zoux i diuh laanh mbuo oc. Zoux i diuh laanh mbuo. Yaac zoux jauv hlo mbuo. Mungv hlo jauv hlo. Waac lamh taux loh, muoz-doic bieqc liouc bieqc mbuo leiz-baaix. Taux loh, mienh muoz-doic. Taux leiz-baaix, ong deix biouv naaiv gaeqv nzengc nyei oc. Biouv ndom, yie mbuo heuc biouv ndom naaiv. Ndortv ndom ndom deix, biouv ndom. Deix heuc hnyouv biouv nziouv nyei. Mienh muoz-doic taux mv gaengh nzoih, bieqc gu'nyuoz mingh hopv, hopv wuom-jorm. O, taux loh, mienh muoz-doic. Deix laengz waeng dingh jienv naaiv liuz ziangx aqv dingh nor. Ok, taux daaih loh, mienh muoz-doic aac. Norm clip buangh mbuo nzengc jomc naaiv, laengz zingh mbuo guangc ceux mangc bun mbuo mangc nyei mienh. Dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dingh norm clip oc. Baengh orn yietc zungv.